Mbause ubamba iyo gutoke miyamocha abo machonge burabo aze county ya Kisii bo igo bali bamenyete binyi byenya litukuli yali ngo banyoro bokonye korwa somo MC bo godi makante buna Beatrice Kerubo wetera sekyombe kamanyikaza na women equality empowerment abwasabanyara bagosirwa lituko ya lero tinga kicho nigo abarai ao gati abo mu MC bo godi ya Ibeno Steve Arika bakira nase wodi ya bombaba baba kugania banyi nale na bali babwate emechando au na eyo goseyo komenya nebinyinyi byenya mureo wesoke na goswa ase kyombekyo ero banyoro bokonye ubura bakonye wesukia asa matukari bosyo muri kyo ito Mildred Momanyi na ikira nasayo na utwariganira roboti rwa senchera yobwagare abangina ababorakana inda abo bale nebinyinyi byanyamoreo kurwa ase kyombe kya Women Equality Empowerment Project gose WEEP asense moye ward ya bombaba ime yabo machoge borabu nigo bagokera eyetambukiro gyo kwaegwa abakonyi kurwa ase omo MCA bwenseme Beatrice Kerubo oyobwate sigwa naba MCA bande gati yabo Steve Arika amono omo MCA omo chore Damaris Nyanchoka ase baigwa ebinto ase bono babagania bali bonsi babwate omo chando buno yoiga wesokia na gosoa ase ekyombe bunekeiga eliogokonyeka era Jumatatu turase ekyombe gikoruguna gucha WEEP ase kibwate egroup y'abangina bali widows batabwate abagaka babo naende babwate enyamoreo abangina basokire siko batali gosoka bachire hamo organization ya HAT ya bafunzire nakibakomenya nakibakorera abana babo elinde bamanye gukora egasi yabo y'amaboko be support naende bakanire stigma naende beruete mutu asena no yarengeri tukuri are bade barabuno barase center naende bakwirwanirira sengenjo yo gusona na korosi na gusemiwe binti ebinge igase byombe biri binde birari ase kenyoro birase serious words come out injuisi ko koregasi erwanerere erinde no nabeshimiwa abagambi bainekero bagweta nari bakonyora mu bwate koboko naende mwamentero omoteneri kurwa ase kyombe kya Health Education Africa Resource Team gose HAT ikyo kyaberege gokonya abangina baiga nigo akwanira gati yobokonyi bolia babeire bakurwa gocha ase ekyombe kiga ase agania omugavana ko babwatesia elio konyora obokonyi babeira sobwamo banyorire health bakwewa mariogo nigo togwa kana NHIF every month for all of them nigo bono mbare covered na insurance bari batabwate chinyomba nko bagachira tore tukwagache nyomba to baba ketangiya mache for water harvesting for domestic use nko batore ndagera tukoroka food support every month na ende bunabona bafadhili ababacha moiga baba supportiria na inambende ngokora tore psychosocial support asabanginaba aseto bwate discipleship program tokoreta abantu ao banyara kubakwanira igoro iringana rya Nyasaye kubaho na ndingo chikorangeria umuheshimiwa Simba nga abantu bare kenyoro baganetyo kuganina abange na intu na private sector ntoramo kubwaterana litonyare bakonya abantu baminto asibagwato bokonga nigo omo MCA Ibeno Steve Arika ateba abagakati bali gochigo tigwo magega asebo igo barache kwenyorera okoringori gwa korwa ebinyinyi bya kansa gati ebinde ebinge asamatsko alebosyo tariki 13 mudenyosta ntubwate Father's Day elia bagaka na itoja kubasomi gwe seminar nande bapime prostate cancer na corona linchiraki bakurwarigo in HIV stigma ya contribute ogo konge totige stigma tonywa abantu anywa mariago bamenye bugima bwabo gati abangina bwo babeire bakonyora obokonyi nigo bakangambia mono na hati ya tokonyire ya torendeire abana bono iga abana baitu basomire na bwate nyomba bono nimbwate nyomba no montonda bono ari kwirinira abagani ngambia mono mosese niwe mono onye kunyalikana Mogendera ko tusameria abana baiga baitu twatigire twabake nabaru bamanyenga abantu bamitomba kale mbaroro kulipota lya Egeta Seni kya Ndizi TV litaliane Mildred